out guys, it's me Cecil and welcome to another Cecil vlog. So for today's video guys, I will show you I will show you dude. I'm with my fellow SK-Fed. So SK-Fed of Anda, Bilar, Katibian, and then ABCD. So karon na guys, kaya may sa Ohana Resort. Ya karon kay ito ko na mo sa among room. So guys, so nami sa room 11 which is ang deluxe room. So hurry up, come on. Let's go. So muna yung room guys. So nasa day duha ka unsa ni? Queen size man siguro rin ako. Yes. Queen size na extra bed. Ada SK-Fed sa katibian guys. Say hi, Julie. Hi. Sabi. So karon ane mo ni akat ng lighting ko na nila guys. So coffee, na aircon, na po yung ref guys. Ref, kanya TV. So arata mo po na tayo po sa tagalit. So guys, mali lahang CR. So dito rin pala yung kitang CR kay napa ang SK-Fed sa ganang nadigo. Lahang kabinet-kabinet kay kautan ang hangkuan, mga sinina. So di na ipakita kayo na ikuan. X-rated. So muna guys, hamong ipakita ko sa mga naitabo na mo dito sa Ohana. And I will be back! Kumusta mo diha mga Inday? Kini mo yatong kumusta ho ning da CR. Kumusta ang CR? Success! Wow! Success? May wajibog now. Ano ito ba nirahan? Kuha na tayo pa-adjust na tuloy. Sa mo na ehemplo kayo ha. Duna. Para mo duna. Minutes later. Hi guys, so karon day guys, kay naami sa di maklaro guys, pero naami sa Kun stick and bowl. Mag-anli sang gyops mi guys. So yeah, ipakita niyo guys unsay nasa sulod niya guys. So yeah. Hi guys. So karon day guys, kay naami sa unsa ganin ni? Stick and bowl. Nami sa stick and bowl. Nagpasang gyops ang mga nagpaupaw ko na sila. Magpaupa mi karon guys. Yan, nagpang-anli sa guys. Awag na, gutom na ka, Jo. Kimchi. Uy, ado, wapag gani. Hey guys, first time pa ninyo? First time. First time na guys. Alright, unsa, busog na mo guys. Wapa. Ano lang, thank you ma'am. Oh, di na. Di na. So,
So, mga busog na ning mga naw nga, guys. Ubos, ubos. Hurt na. Oh, kira rin na bilhin kay Hang. Mura ko na game hour, guys. Diyan na. Anyari. Sangyups pa more. So guys, naman may kaon. Muna yung mga naurot lagi lang kami. At ako ni ate, 300 lang. Kaya mo niyatay na ka. 100 ah? Niyatay na ka. More moments later. The next day. Oh, morning na. Fresh na fresh. Morning. Hello guys, good morning. So it's morning now here in Ohana. And we are about to eat our breakfast there. And so nice the view. Yeah. Anak belum tahu. Vloggers. Look. Vloggers. Jadi bita niya ito ang pamahaw. Hindi ka man yung juice.